Уӕ бон хорз, нӕ уарзон ӕмбӕстӕгтӕ! Арфӕйаг уыд, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Нӕ абоны равдыст нӕ фӕнды райдайын Альбинӕ сӕ хъысмӕт адӕмы цардмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынимӕ чи сбаста, уыдонӕй. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ. Абон нӕ бӕстӕйы бӕрӕг кӕнынц тагъд ӕххуысы службӕйы кусджыты бон. Адӕмы дзӕбӕх кӕныны дӕсныйад ахсджиагдӕр ӕмӕ хъӕугӕдӕртӕй иу у. Цард бахъахъхъӕнын, низыл фӕуӕлахиз уӕвын, рынчынӕн ныфс раттын, уый у сӕ царды стырдӕр нысан. Ӕмӕ сын сӕ бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ кӕнӕм. Уыимӕ та нӕ фӕнды сӕ куысты лыстӕг хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонын. Цӕй уӕдӕ, Альбинӕ нын афон у нӕ уазджыты бацамонын. Цом? Цом базонгӕ семӕ. Дӕ хорзӕхӕй рахиз. Алы боны гас нӕм цӕут чызджытӕ. Нӕ уазджытӕ та сты тагъд ӕххуысы службӕйы дохтыртӕ Дзоцциты Мадинӕ ӕмӕ Сланты Дзерассӕ. Тынг ӕхсызгон нын у, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый. Сымах стут адӕм уайтагъд ӕххуысмӕ кӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, уыдонмӕ хаут нӕ. Фӕлӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ис уайтагъд ӕххуыс ӕмӕ ӕвӕстиатӕй ӕххуыс, нӕ? Уырыссагау ӕй зӕгъдзыстӕм скорая ӕмӕ неотложная. Бирӕ адӕм сын сӕ хицӕндзинад нӕ зонынц, цӕй мидӕг ис, кӕцы сӕ ахсджиагдӕр у, фыццаг кӕмӕ ацӕут, кӕцы адӕммӕ? Ну, раст кӕй зӕгъын хъӕуы, уӕд махӕн ахӕм дихгонд нӕй. Кӕд адӕймаг ӕххуыс куры ӕмӕ скорый тагъд ӕххуысмӕ ӕрбадзырдта, уӕд нӕ диспетчертӕ ныффыссынц алы вызов дӕр ӕмӕ мах уже цӕуӕм. Но дих сӕ кӕнӕм уымӕ гӕсгӕ, ермӕ нӕ фыццаг дохтыры уӕгъд чи вӕййы, уый ацӕуы тагъддӕр ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы, ома повод вызовамӕ гӕсгӕ. Эр температурӕ, бӕрзонд давлени, уыдонмӕ та закъонмӕ гӕсгӕ дӕр махӕн нӕ бон у ацӕуын дыууӕ сахатты дӕргъы. А фыццаг та мӕнӕ зӕрдӕйы низтӕ, бессознание, аваритӕ, травмӕтӕ, уыдоны та фыццаг мидӕг дӕр мах ацӕуӕм ӕмӕ бабӕрӕг кӕнӕм, цы бӕллӕх цы рцыди, уый. Равзӕрстам сӕ ныр. Ома фыццаг кӕмӕ фӕтагъд кӕнут, уый у уайтагъд ӕххуыс, иннӕтӕ та сты ӕвӕстиатӕй ӕххуыс. Ныр ӕй зондзыстӕм. Дохтыртӕ уӕгъд куы вӕййынц или фельдшертӕ, уӕд фыццагдӕр махӕн ахӕм дих нӕй. Кӕд дохтыры хуыд у, уӕд уӕлдай цы вызов ӕрбацыди, уырдӕм ацӕуы уагъд дохтыр. Сымах афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнут. Гъер уымӕй тынг аразгӕ у, зӕгъӕм, ӕнӕниздзинад тынг зиан ӕрхӕсдзӕн фыццаг ӕххуыс ӕвзӕр куы скӕнай, стӕй раст куы не скӕнай, уӕд. Уӕдӕ куы фыццаг ӕххуысы раст куы нӕ скӕнай, уӕд ахӕм ну, риск ис, что адӕймаг рынчындонмӕ дӕр нал бахӕццӕ уыдзӕнис. Фӕндаг мах фыццаг ӕрбацӕуӕм ӕмӕ нӕ бакӕнӕм адӕймагӕн цы хъӕуы бакӕнын, то есть тагъд ӕххуысӕй, ӕмӕ уӕд нӕ дохтыр хотя бы, ну, Хуыцауы фӕндӕй уверенный куы вӕййы, что фӕхӕццӕ уыдзыстӕм рынчындонмӕ, уӕд уӕд ӕй аласӕм. Цымӕ цы фенкъарынц ам, диссаг у нӕ, куы зонай, адӕймаджы цард дӕ къухы ис, уӕд цы фенкъарут, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уым вӕййы? Зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ ӕнцон нӕу. Уымӕн ӕмӕ ууыл нӕ ахуыр кодтой ӕхсӕз азы институты, дыууӕ азы ординатурӕйы, фӕлӕ уӕддӕр цалынмӕ дӕхи цӕстӕй йӕ фенай куысты ӕмӕ цалынмӕ йӕ дӕхиуыл бавзарай, зӕгъгӕ, мӕнӕ ацы адӕймаджы цард мӕ къухты и. Ӕцӕгӕн ӕй ӕрмӕстдӕр йӕ уд бамбарыс. Уый бавзарын хъӕуы, цӕмӕй йӕ бамбарай. Уый ӕцӕгӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы бавзарын. Цалынмӕ иу, дыууӕ, ӕртӕ адӕймаджы афтӕ куы бамбарай, ӕмӕ о, ацы адӕймаджы ӕз фервӕзын кодтон ӕмӕ йын ӕз баххуыс кодтон, мӕ ӕцӕгӕн Дӕхицӕй куыд сӕрыстыр вӕййыс, уӕд? Нӕ, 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 афтӕ зӕгъӕн дзы нӕй, дӕхицӕй. Уый махӕн у нӕ куыст фыццаджыдӕр. Ууыл мах ахуыр кодтам, уымӕ мах уыдыстӕм цӕттӕ ӕмӕ все приходит с опытом. Цал азы кусыс ныр ды? Ӕз кусын ныртӕккӕгӕм аз. Мадинӕ ды та? Ӕз ӕвдӕм аз. Хӕрзрӕджы афтӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ райдыдтой кусын ӕмӕ афтӕ уыди, зӕгъӕм, чызджытӕ мӕ кӕддӕр загътат, ӕгӕр зын у мӕнӕн, уӕд куыд психологон уавӕр дӕр ӕмӕ ӕндӕр дӕсныйад равзарон. Исты ахӕм цауты дӕр Фӕфӕсмон кодтат искуы? Ну, ӕз фӕсмон никуы фӕкодтон. Стӕй ӕз мӕхи уже ӕндӕр куыст, ӕндӕр бынаты ну, нӕ уынын, цӕмӕй мӕ куыст баивон. Фӕлӕ именно тагъд ӕххуысы куыстӕй Медицина уӕд хо, фӕлӕ тагъд ӕххуысы нӕ. Именно тагъд ӕххуысы куыст. Адӕймаг райсомӕй куысты фӕстӕ куы фӕцӕуы хӕдзармӕ, уӕд ахӕм сменӕтӕ вӕййы мӕ фӕзӕгъын, ницуал мӕ хъӕуы, ӕрбафӕллад. Фӕлӕ та дыккаг бон, ну дыккаг бон, зӕгъгӕ, сменӕйы бон куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд та Ерӕй зынбаргӕ дӕр мӕхӕдӕг нӕ фӕкӕнын, фӕлӕ мӕнӕ та мӕ мӕ къӕхтӕ фӕхӕссынц уже. Дӕхи та ӕндӕр хуызӕн, мӕнӕн нӕ дохтыр, иу дохтыр куыд загъта, нӕ куыстӕй уже 20 азӕй фылдӕр кусы. Ӕмӕ афтӕ загъта, афтӕ дам мӕм фӕкӕсы, ерыс тагъд ӕххуысы куы нӕ кусон, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ цард фӕуыдзӕни. Афтӕ у. Мӕнӕ Дзерассӕ раст загъта, бавзарын ӕй хъӕуы, цӕмӕй адӕймаг бамбара. Чызджытӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсдзӕн, уый тынг ахсджиаг уыдзӕн уыцы хабар. Зӕгъӕм, арӕхдӕр сымах мӕнӕ куы ацӕут ӕххуысмӕ, уӕд хуымӕтӕг адӕм, нӕ хӕстӕджытӕ сӕхи хъуамӕ куыд дарой, цӕмӕй уыцы ххуысӕн зиан ма ӕрхӕссой, цӕмӕй, зӕгъӕм, фыццаджыдӕр цы хъӕуы скӕнын, цӕмӕй фӕрогдӕр кӕной йе нӕниздзинад, цӕмӕй афтӕ тынг ма фӕтыхса адӕймагӕн. Ис ахӕм цаутӕ, мӕнӕ афтӕ куы бакодтаид адӕймаг, уӕд хуыздӕр уыдаид, зӕгъгӕ. Хӕстӕджытӕ иууылдӕр фӕархайынц сӕ бинойнагӕн, сӕ зонгӕйӕн, се мбалӕн баххуыс кӕной. Фӕлӕ зӕгъын ӕй кӕй хъӕуы, хатгай растдӕр нӕ бакӕнынц, фӕлӕ уыдон фӕкӕнынц сӕ бон цы вӕййы, уый. Фӕлӕ вӕййы афтӕ, цӕмӕй, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ибӕсты куы ницы скодтаиккой, куыд ӕй зӕгъӕм, уӕд. Фӕлӕ алы низӕн дӕр фылдӕр хатт зын вӕййы мӕн афтӕ зӕгъын. Йе афтӕ афтӕ куы скодтаид адӕймаг, уӕд ӕндӕрхуызон уыдаид. Йе ӕз мӕхӕдӕг афтӕ зӕгъдзынӕн, адӕймаг дохтыр цыфӕнды дӕр куы кӕна рынчынӕн, фӕлӕ йӕ мах уже и, ну, мӕнӕ мӕ Дзерӕ дӕр зӕгъдзӕн, стӕй нӕ иннӕ дохтыртӕй дӕр иууылдӕр Хуыцау куыд дӕтта, уӕд фылдӕр хатт афтӕ вӕййы. Ӕз мӕхцӕн афтӕ фӕзӕгъын, самый главный ӕз мӕ бон цы у, раст цы хъӕуы, уый скӕнон. Дарддӕр та Фӕндтӕ Хуыцау. Махӕн алцыдӕр хатгай, ну, к сожалению, нӕ къухы нӕ вӕййы. Фӕлӕ рынчын, мӕнмӕ гӕсгӕ, арӕх афтӕ нӕ фӕхъуыды кӕны. Рынчын дохтыр ма ахӕм цӕстӕй фӕкӕсы, ома мӕ ӕмӕ Хуыцау ды дӕ, баххуыс мын кӕн, дӕ бон цы у, Рынчын нӕ, фӕлӕ арӕхдӕр йӕ хӕстӕджытӕ, уымӕн уыдонӕн дӕр бамбарӕн и, уымӕн ӕмӕ сӕхи мидӕг фӕтыхсынц, мӕ хӕстӕг адӕймагӕн ӕвзӕр у, ӕмӕ исты нын бакӕнут, баххуыс нын кӕнут ӕмӕ махӕн, махӕн дӕр нӕ бон куыд вӕййы, Мӕдинӕ раст загъта, афтӕ ма рауайа ӕмӕ рынчынӕн ӕвзӕр бакодтон, уымӕн ӕмӕ йӕ нӕ зыдтон. Афтӕ йӕ зӕгъӕм, навредить по незнанию – это самое страшное. Мӕнӕн мӕ бон цы у, куыд дохтыр... Фӕлтау ма цы кусна? О, мӕн куыд дохтыр, хъуамӕ мӕ бон цы у, цыдӕр, цы мӕ цӕуылмӕ сахуыр кодтой ӕмӕ цы зонын, хъуамӕ алцыдӕр бакӕнон. Дарддӕр та Мӕдинӕ раст загъта, арӕх, ну, куы афойнадыл не рбадзурынц, куы ну, Ер зӕгъӕм, бон уӕм цал ӕрбадзырды вӕййы сымахмӕ? Боныгон вӕййы иу бригадӕйы кӕд цыппар ӕхсӕз вызовы. Изӕрыгон та? Ну, ох, изӕры ермах райсомы сменӕ кусынц аст сахатӕй дыууӕ сахатмӕ, зӕгъӕм. Дыууӕ сахатӕй уже аст сахат дыккаг бонмӕ та кусынц ӕхсӕвы сменӕтӕ. Мӕ мӕнӕ ер Хуыцауӕн бузныг, иу хатт ма уже, конечно, вызовтӕ къаддӕр сты. Ӕмӕ афтӕ вӕййы, мӕнӕ иу бригадӕ скӕны иу дӕс вызовмӕ ӕввахс. Чи фылдӕр, чи къаддӕр, чи дарддӕр аласы рынчыны или уӕззаудӕр рынчын вӕййы ӕмӕ йын йӕ рӕстӕг фылдӕр ацӕуы. Фӕлӕ-иу раздӕр мӕнӕ гыццыл бригадӕтӕ куы уыди, ахӕм цы ӕмбӕхсӕм, адӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр зӕгъдзысты, дыгай-ӕртыгай сахаттӕ куы ӕнхъӕлмӕ кастысты. Уый дӕр, так скажем, ну, ӕмбӕхсгӕ нӕ кӕнӕм, уый мах аххосӕй нӕ уыди, кӕд-иу ныл исчи не ууӕндыди, уӕддӕр. Фӕлӕ ер горӕты, ӕппӕт горӕтӕн, стӕй ма мӕнӕ садоводчествотӕ, там Верхний Ларчми, уыдонӕн ссӕдз бригадӕй куы ныууадзой, уӕд куыд уӕнгӕ у. Ныр та вӕййӕм в среднем 32 бригады, мӕ ацӕуы, ну, самые большие задержки это до 30 минут. Уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ сӕрбадзырды уый тынг бирӕ у. Психологон уавӕрмӕ гӕсгӕ у тынг зын. Мӕнӕ уыцы зын рӕстӕджыты ссӕдз дӕр иу уыдысты. Куыд бабыхсут? Куыд бабыхсут? Куыд бабыхсӕм? Ну, ӕз ӕз та мӕхимӕ гӕсгӕ зӕгъдзынӕн. Фыццаг, дыккаг вызов уже куыддӕр адӕймаг ну, настраивается на работу, а и фӕстӕ та уже иу иннӕйы фӕдыл мӕ та кӕс, мӕ та 12 сахаты дӕр сахат ӕхсӕв дӕр ссыди, уӕдмӕ та райсом дӕр цӕуы мӕ афтӕ Хуыцауы фӕндӕй. Тынг цымыдисагӕй сӕ дзурыс, Мӕдинӕ, куыд цӕуы куыст. Ахӕм фадат дӕр нын ис, Альбинӕ, цӕмӕй мах ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм, нӕхи цӕстӕй фенӕм, ныртӕккӕ тагъд ӕххуысы кусджытӕ куыд архайынц ӕмӕ уал О, хорзӕхӕй. Дзӕуджыхъӕуы тагъд ӕххуысы службӕ цыфӕнды афон дӕр цӕттӕ у рынчынтӕм атагъд кӕнын. Суткӕмӕ ардӕм бадзурынц цыппорӕй уӕлӕмӕ ӕххуысхъуаг адӕм. Тагъд ӕххуысы службӕйы куыст райдайы мӕнӕ ардыгӕй. Ам бадынц диспетчертӕ. Куы сӕм ӕрбадзурынц, ӕххуыс хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕд хӕтӕл сисынц ӕмӕ йӕ дарддӕр арвитынц хабар. Высокая температура взрослый. Фамилию, пожалуйста, скажите. Сколько вам лет? 30 лет. Хорошо, ожидайте. Вызов принят, ожидайте. Куысты дыккаг къӕпхӕн диспетчертӕ ардӕм ӕрбарвитынц вызов снысанӕй кӕнынц, стӕй йӕ уӕд дарддӕр хъуамӕ арвитой планшетмӕ. Дывӕццӕгӕн бригадӕйы кусӕг дӕ зӕгъ-ма мын дӕ куыстмӕ схауы? Махмӕ ис планшет, кӕдӕм мӕ нӕ диспетчер ӕрбарвиты вызов ӕмӕ йӕ принять кӕнӕм. Ма йӕ фӕзонӕм, кӕдӕм нӕ цӕуын хъӕуы, уый ма ацӕуӕм адресмӕ. Рынчынӕн баххуыс кӕнынмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый ӕнцон у. Ӕрӕджы уӕм фӕзынд ахӕм планшет? О, ӕрӕджы у. Мӕ тынг ӕнцон раст зӕгъгӕ, уый тыххӕй мӕ фыссын дзы уыйбӕрц бирӕ нӕ хъӕуы. Даже цӕугӕ-цӕуын машинӕйы тагъд-тагъд афыстай. Ам мӕнӕ йӕхи хуылфы ӕмӕ йӕ диспетчер дӕр уыны, дохтыр дӕр ӕй уыны, кӕм стӕм, цы бакодтам вызовы. Нӕ бацыдмӕ тагъд ӕххуысы къорд йӕхи рынчынмӕ цӕттӕ кодта, бирӕ рӕстӕг сын нӕ бахъуыд. Службӕйы куысты уавӕртӕ фӕстаг рӕстӕг фӕхуыздӕр сты, цӕмӕй уый дӕр нын схъӕр кодтой. Хай цӕмӕ хъӕуы манжа? Ай у кардиограф, кардиограммӕ исӕн, алы визовой исӕм кардиограммӕ. Ӕмӕ ма нын зӕгъ, раздӕр цӕмӕйты пайда кодтат, ма абон цӕмӕй пайда кӕнут, уый исты аивта хуыздӕрдӕм? Куыннӕ ирын дистанционные планшеты, дистанционные кардиографы. Ай размӕ та нӕм уыди ӕндӕр хуызӕттӕ. Ай та уым нӕ сумка, алы хостӕ дии, сӕрдӕйы хостӕ. Рынчыны цы бахъӕуы, ил дӕр нӕм и хостӕ. Сымахау тагъд ӕххуысы службӕйы куысты сусӕгдзинӕдтӕм. Рынчынтӕм ацӕуыны рад алы хатт рӕстӕгмӕ гӕсгӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ. Сӕйрагдӕр хӕс – уӕззаудӕр рынчынмӕ атагъд кӕнын. Уртаты Сӕрмӕт, Алена Чипкова, Денис Ладик, сӕрмагондӕй программӕ ӕмбалджынтӕн. Бузныг нӕ уацхӕссӕгӕн. Ӕрмӕгмӕ хъусгӕй дӕр ӕй бамбӕрстам нӕ, Ирыстонмӕ уыцы ногдзинад кӕй ӕрхӕццӕ и, ома планшеттӕ райарӕзтой нӕ, цӕмӕй куыст фӕрогдӕр уа. Уже мах планшетимӕ кусӕм, ӕвӕццӕгӕн, иу афӕдз, гыццыл фылдӕр. Феххуыс сты, электронон хуызы кӕй кӕсут? Ну, о, зӕгъӕм, о, гыццыл нӕ куыст фенцондӕр и. Вызовтӕ, вызовтӕ куыд ӕрбаппарынц нын планшеттӕм, мах сӕ фенӕм. Фӕрогдӕр и куыст. Рогдӕр фӕци, Рогдӕр фӕци. Рӕсугъдӕй. Фӕлӕ Мӕдинӕ бынтон разы нӕу. Интернет Мӕскуыйы хуызӕн куы ййафид бӕргӕ, уӕд нын хуыздӕр уаид. Фӕлӕ ну уый мах хицауадӕй аразгӕ нӕу, конечно, фӕлӕ бӕргӕ Мӕскуыйы хуызӕн куы ахсиккой. Иуцыл ма хъӕуы программӕйыл бакусынмӕ уӕд хуыздӕр уаид. Зӕрдӕ дарӕм, кӕй бантысдзӕн тагъд рӕстӕджы уыцы хабар дӕр. Чызджытӕ, ныртӕккӕ сымах дӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ куыстмӕ цӕудзыстут, нӕ афтӕ бамбӕрстам. Цӕттӕ стут куыстмӕ? Цавӕр хъуыдытимӕ райдайут, зӕгъӕм, уӕ бон? Мӕнӕ куыстмӕ ссӕуыс, зӕгъгӕ, дӕхи куыд бацӕттӕ кӕныс? Абон ӕхсӕвыгон кусдзыстут, нӕ? Ӕхсӕвы зындӕр у мӕ гӕсгӕ кусын. Мӕнӕ дыууӕ сахатӕй райсом аст сахатмӕ. Фынӕй уыл нӕ фӕтых вӕййы? Уже фыццаг рӕстӕджыты Адӕймаг куы сахуыр вӕййы, уӕд ӕвӕццӕгӕн уже ӕнцондӕр вӕййы. Сахуыр бонӕй афынӕй кӕнын, ӕвӕццӕгӕн. Зӕгъут ма уӕдӕ, цавӕр миниуджытӕй хъуамӕ уа ӕххӕст дохтыр, ӕнӕмӕнг цӕмӕй тагъд ӕххуысы службӕйы куса? Ну, фыццаджыдӕр хъуамӕ дохтыры ну, цы зона, хотя бы уымӕн йе рдӕг хъуамӕ зона. Ӕмӕ дыккаг ма цы зӕгъын мӕ фӕнды, уый Афтид хатгай афтӕ вӕййы фылдӕр хатт, что афтид дохтыры зонындзинӕдтӕ дзы нӕ фӕхъӕуы, фӕлӕ ма фылдӕр фӕхъӕуы психологы зонындзинӕдтӕ дӕр, кӕмдӕр бинонты зындзинӕдты дӕр гыццыл цӕмӕй баххуыс кӕнай. Ӕмӕ уӕззау мӕнӕ кӕм схӕцын фӕхъӕуы, кӕм рынчынӕн рацӕуынмӕ ӕмӕ рынчындонмӕ ласынмӕ баххуыс кӕнын фӕхъӕуы. Иу ныхасӕй, скорый дохтыр афтид дохтыры куыст нӕ кӕны. Так что иумӕ цӕттӕ кӕй чи у, ахӕм куыст кӕнынмӕ мӕнӕ ӕхсӕв-бонмӕ дӕхи низтӕ, дӕхи цыдӕр проблемӕтӕ ферох кӕн ӕмӕ дӕ бон цы у, адӕймаг дӕм кӕдмӕ нӕ фӕдзырдта, ну, цӕмӕфӕнды дӕр аныхас кӕнынмӕ, мӕнӕ йын басабырӕй кӕн, цыдӕр зындзинадыл ӕрцыди. Кӕд адӕймаг исчи ахӕмтӕм цӕттӕ, уӕд табуафси рацӕут. Рынчынмӕ бахуд, рынчынимӕ дзур, мын фенцондӕр. Уӕд ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсӕм. Чызджытӕ афтӕ зӕгъынц, мӕ психологон уавӕр дӕр тынг ахсджиаг у. Ером афтӕ кӕсы мӕ, зӕгъӕм, ӕнӕниздзинадӕн фӕуӕлахиз кӕнын фылдӕр зӕгъӕм, йӕ психологи бынтон хорз куы нӕ уа, уӕд истӕмӕй куы тыхса йӕ миддунейы, ӕви уый уымӕй аразгӕ нӕу? Ой, уый мӕнӕ тынг хорз бӕрӕг уыди, мӕнӕ ковид куы райдыдта, уӕд. Ериу куыд уыди, арынчын ацыди, адӕймаг ацыди, цыдӕр низӕй, ну, йӕхи взӕр хатыдта, зӕгъӕм, афтӕ. Ацыди ӕмӕ катей скодта. Ӕрбацыди хӕдзармӕ ӕмӕ хъуыдытӕ кӕнын райдыдта, стӕй фыццӕгты куы уыди мӕнӕ фыццаг дыууӕ волнайы, уӕд фылдӕр афтӕ уыди, что адӕймаг-иу йӕ низимӕ уыцы КТ-йы результатимӕ ныууагътой. Ӕмӕ-иу хъуыдытӕ кӕнын райдыдта, стӕй адӕм тынг тарст уыдысты. Поликлиникӕйы дохтыртӕ дӕр уыйас не ййӕфтой адӕймагӕн бамбарын кӕнын, о, истӕм пневмония, афтӕ рцыди мӕ ковид дӕр, фӕлӕ сдзӕбӕх уыдзынӕ, ну, слава богу, большей частью адӕм сдзӕбӕх сты уыцы низӕй. Ӕмӕ-иу ӕм кӕм одышка фӕзынди, хотя йын причинӕ нӕма хъуамӕ уыдаид уыцы одышкӕйӕ. Кӕм-иу ӕндӕр цыдӕр бар райдыдтай, уый хъыгдарынмӕ-иу ӕрбацыдыстӕм, аныхас кодта, загъта йын, о, фӕрынчын дӕ, о, афтӕ рцыди. Фӕлӕ сдзӕбӕх уыдзынӕ, мӕнӕ дын ныффысдзысты лечение, сдзӕбӕх уыдзынӕ, ӕмӕ та-иу фылдӕр хатт уыйадыл одышка дӕр фӕци. Уӕдӕ куыд психологтӕ дӕр кусынц чызджытӕ. Сымахӕн стыр бузныг. Махмӕ гӕсгӕ кӕцыфӕнды дохтыр дӕр у удӕй тыхджын ӕмӕ ӕхсарджын. Йемӕ уын ноджы фылдӕр бантысӕд. Махӕн та рӕстӕг ӕрцыд рекламӕмӕ рахизынмӕ. Алинӕ, ды уый зоныс, ӕмӕ раджы заманы адӕмы уырныдта музыкӕ ӕмӕ кафт рынчыны кӕй сдзӕбӕх кӕны, уый. Куыннӕ ма, Альбина, кафджытӕм кӕсгӕйӕ зӕрдӕйы судзынц цины цырӕгътӕ ӕмӕ бӕстӕ ныррухс вӕййы. Ирон адӕмӕн та кафт у сӕ цардыуаг ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ ӕвдисӕг фӕрӕз. У нӕ культурӕйы ахсджиагдӕр хай. Альбина, ууыл ӕрныхас кӕнынӕн дӕр нӕм хорз ӕфсон ис. Райсом у кафты ӕппӕтадӕмон бон. Уымӕ гӕсгӕ нӕ иннӕ уазджытӕ та сты сӕ царды кафты ахсджиаг бынат кӕмӕн ӕрцахста, уыдон. Фӕлӕ сӕ сӕйраг дӕсныйадмӕ гӕсгӕ та, Алинӕ, дохтыртӕ чи сты, ахӕмтӕ. О, уыдон чи сты, уый зонынц Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы минӕвӕрттӕ. Цом-ма бӕлвырддӕр сӕ бацамонӕм. Рахиз дӕ хорзӕхӕй. Уӕ бон хорз. Уӕ бон хорз. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы студентты практикон цӕттӕдзинады центры разамонӕг Моргуат Фатима ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы студенттӕ Слонаты Яна, Туаты Бессарион ӕмӕ Бураты Аслан. Раст уӕ бацамыдтон? Тынг ӕхсызгон нын у абон сымах фенын. Зӕгъут-ма, цы у медицинӕ сымахӕн? Уӕ цард у, уӕ куыст, уӕ царды хӕс. Цӕуыл ӕй нымайут фыццаджыдӕр? Мӕнӕн медицинӕ фыццаджыдӕр у мӕ цард. Больницӕмӕ дыккаг хӕдзар. Уый тыххӕй ма скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд мын ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг дзырдта, ды уыдзынӕ дохтыр. Ӕмӕ афтӕ рауад цӕгӕйдӕр. Фарӕстӕм къласы уже мын дзырдта, ды уыдзынӕ дохтыр. Академимӕ поступат кӕн, ды уыдзынӕ дохтыр. Ӕмӕ афтӕ рауад, мӕнӕн медицинӕ у цӕгӕй иу хатт мӕ зӕгъдзынӕн мӕ цард ӕмӕ ӕндӕр мӕхи никуы уынын. Ома дӕ уый сразӕнгард кодта, нӕ? Ахуыргӕнӕг. Ну, афтӕ дӕр и зӕгъӕн. Дӕхӕдӕг дӕр ӕй нкъардтай? О, уӕдӕ мӕхи дӕр фӕндыди тынг, ӕмӕ мын уый дӕр гыццыл радта ныфс, бавӕрдта, ома дзырдта дохтыр, ома ахӕм. Сымах та фӕсивӕд? Мӕн дӕр Бисарион, куыд мӕн дӕр афтӕ скъолайы ӕвдӕм или ӕхсӕзӕм къласы мӕ ахуыргӕнӕг мын загъта, ды уыдзынӕ дохтыр, ныхас дӕр дзы нӕй. Афтӕ мын загъта. Дӕуӕн дӕр дӕ ахуыргӕнӕг Царциаты диссӕгтӕ. Куыд ӕй рабӕрӕг кодтой, ма куы бамбарин, цы куыстат урочыты? Ну, уӕддӕр ахуыргӕнӕг уже уыйас фӕкуыстой, уже цасдӕр. Кӕм биология, кӕм химия дзӕбӕх кодтам, ӕмӕ мын загътой, все. Мӕ стыр бузныг мын фӕнды зӕгъын мӕ ахуыргӕнӕг Хетӕгкаты Фатимӕйӕн. Уый мӕ сӕвӕрдта уыцы фӕндагыл. Уый мын радта ныфс фыццагдӕр. Яна, дӕуӕн та? Мӕн та мӕ гыццылӕй мӕ фӕндыдис уын дохтыр, мӕ фыдмӕ гӕсгӕ. Мӕ иу гыццылӕй бадтӕн, мӕ игрушкӕтимӕ-иу хъазыдтӕн, мӕ куклатимӕ. Дӕ фыд дохтыр у? О. Мӕ уколтӕ-иу сын кодтон. Дӕнцӕг кӕмӕ истаис, уый уыдис. Эр грекъаг зындгонд философ куыд загъта, Сократ нӕ, йӕ ном дӕр ын цы мбӕхсӕм, дунейы ӕртӕ профессийы сты Хуыцауӕй ратгӕнӕ, уый доны иу ахуыргӕнӕг, тӕрхонгӕнӕг ӕмӕ дохтыр. Сымах разы стут уыимӕ, ӕцӕг уӕ курдиат Хуыцауӕй ратгӕ у? Ӕви йыл бакусын хъӕуы? Ну, гыццыл бакусын дӕр хъӕуы. Иу гыццыл. Фатимӕ, ды куыд зӕгъыс, гыццыл хъӕуы бакусын? Хъӕуы. Хъӕуы, нӕ? Хъӕуы кусыныл хъӕуы. Сократ бирӕ хорз ныхӕстӕ загъта, уый раст загъта, фӕлӕ медицинӕйӕн ис йӕхи фыд, уый та у Гиппократ. Ӕмӕ уый дӕр афтӕ загъта, ахуыр кӕнын ӕмбӕлы медицинӕйӕн. Фӕлӕ ахуыр куы фӕуай, уӕддӕр ма хъуамӕ дӕ чингуытимӕ уай ӕхсӕвӕй-бонӕй. Уымӕн ӕмӕ низтӕ, цы низтӕ ис, ног низтӕ, хъыгагӕн, бирӕ фӕзынди, уый не ппӕт дӕр зонӕм, о, фӕлӕ цыдӕриддӕр низтӕ ис, уыдоны та дзӕбӕх кӕны хорз дохтыр. Ӕмӕ мын сымах куыд бафиппайдтат, афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, уый йӕхӕдӕг афтӕ загъта, дохтыримӕ куы аныхас кӕна рынчын, мӕ йын уый фӕстӕ куы нӕ фенцондӕр уа, уӕд уый дохтыр нӕу, мӕ йӕ уздзаумӕттӕ раласӕт, мӕн дӕр рам ма цӕуӕд, мӕ уымӕ ӕвӕццӕгӕн ӕрхӕсдзӕн пайда. Ам дӕр афтӕ. Чиныджы цы ахуыр кӕнын хъӕуы, уыдоныл ахуыр кӕнӕм мах нӕ фӕсивӕды. Уый у стыр куыст, уый у стыр фыдӕбон. Фӕлӕ ис ахӕм хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕ рахӕссынц сӕ хӕдзӕрттӕй, мӕ сӕ хӕдзарӕй та рахӕссынц ӕгъдау, сӕ хӕдзарӕй та рахӕссынц ахӕм хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕ чингуыты фыст не сты. Мӕ уымӕй мах стӕм тынг бузныг ӕмӕ арфӕ кӕнӕм ӕппӕт ныййарджытӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ чидӕриддӕр нӕм ахуыр кӕнынц, уыдон сты ахӕм хорз лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Куыд дӕм кӕсы, Фатимӕ, хъуамӕ дохтыр нӕ миддуне хъӕздыг уа? Уӕдӕ, куыннӕ, уӕдӕ. Ӕндӕр хуызы уӕдӕ куыд? Вӕййы афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн, паллиативон медицинӕ, нӕ, уым хъыгагӕн, ӕвзӕр низтӕ кӕмӕ ис, ахӕм рынчынтӕ ӕмӕ йын ӕххуыс ницыуал фӕуыдзӕн. Афтӕ вӕййы, ӕмӕ мӕнӕ хиуӕттӕн дӕр фӕзӕгъынц, ницыуал дзы ис ӕххуыс, фӕлӕ ӕххуысы хайад вӕййы афтӕмӕй, ӕмӕ Мӕнӕ ацы лӕппутимӕ ӕмӕ чызджытимӕ нӕ нӕ медицинон академийы ис ансамбль. Йӕ разамонӕг у не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, зындгонд Зарина Тамерланна Хубаева. Ӕмӕ нӕм фарон ӕмӕ уый размӕ дӕр ковиды размӕ рӕстӕджы цалынмӕ нӕм практикон ӕгъдауӕй хъуыддӕгтӕ цыдысты, уалдзӕджы рацӕуын студенттӕ практикӕмӕ махӕн. Уӕдмӕ тынг бирӕ концерттӕ радтам ӕмӕ куы федтаиккат, куыд ӕхсызгон уыди рынчынтӕн. Онкологийы рынчындоны дӕр радтам, уӕдӕ арӕн хӕдзӕртты дӕр. Мӕнӕ уый фӕстӕ сӕ сӕйраг дохтыртӕ ӕрбадзырдтой ӕмӕ, дам, ныййардтой се ппӕт дӕр тынг хорз лӕппутӕ. Ахӕм хъуыддаг дӕр уыди Кировойы уынгыл. Фӕсивӕд, сымах ма зӕгъут, се ппӕт кафджыты къорды нӕ архайут, нӕ? Яна, стӕй... Ну, уже архайдтон, ныр уже нал. Асланбег. Ӕмӕ гьер арӕх афтӕ вӕййы Альбинӕмӕ дохтыр цыдӕр аивадмӕ йӕ ныхсарӕз зӕгъӕм кафынмӕ. Гьер сымах цӕмӕ райдыдтат кафын? Куыд фӕцӕгӕн ма нервытӕ дӕр сабыр кӕны? Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ медицинӕ ма аивады хсӕн лӕуд стут, ӕви нӕ? Ӕрмӕстдӕр медицинӕ равзӕрстат? Нӕ, медицинӕ ныхӕстӕ. Медицинӕ, аивад уый афтӕ хиирхӕфсӕн хабар у? Уымӕн мӕ тынг тынг зын вӕййы пшемӕ ахуыр кӕнын, ноджы ма фыццаг курсты. Мӕ цӕмӕй гыццыл ӕрсабыр уай, цӕмӕй мӕнӕ фенцондӕр уа, дын гыццыл уый тыххӕй исты равзарсмӕ равзӕрстон кафджытӕ мӕ афтӕмӕй. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ уӕндынц, ӕфсӕрмы кӕнынц, фӕлӕ се ппӕт дӕр наукӕйы хъуыддӕгты баст сты ӕмӕ нӕм ис ахӕм студенческое сообщество, зӕгъгӕ, сӕ разамонӕг у профессор Алина Рашидовна Кусова, ӕмӕ фылдӕр ахӕм хъуыддӕгтыл архайынц. Фӕлӕ нӕм иннӕ хъуыддӕгтӕ дӕр зарынӕй, кафынӕй, чъиритӕ аразынӕй се ппӕт дӕр тынг рӕвдз сты. Иу бон нӕм фӕдзурут, мӕ не ппӕт дӕр ӕрбацӕудзыстӕм, мӕ сын фенат, цы хуызы дохтырты нӕм ис, уый. Сымах нӕ нӕ хонут уӕхимӕ? Рацӕут табӕ. Зӕрдиагӕй. Ныр та уал ын ис фадат ӕмӕ гыццыл скъуыддзагмӕ бакӕсӕм уӕ цардӕй, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Адӕмы дзӕбӕх кӕныны агъоммӕ фидӕны дохтыр хъуамӕ бирӕ хабӕрттӕ базона медицинӕйы, сасирау луарам ӕвзары алы низы хицӕндзинӕдтӕ. Уый ӕмбаргӕ медицинон академийы студенттӕ сӕхи не вгъау кӕнынц зонадон куыст кӕнынӕн. Хатгай ахуыры фӕстӕ суанг изӕрмӕ дӕр баззайынц, фӕлӕ сӕ уый ӕхсӕнадон царды архайын нӕ хъыгдары. Фыццаг курсмӕ куы бацыдтӕн, уӕд нӕ ӕрӕмбырд кодтой ӕмӕ нӕ радзырдтой, цӕмӕй Согмайы хуылфы вӕййы алы алыхуызон мадзӕлттӕ. Ӕмӕ дзы ис алыхуызон къордтӕ ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы фылдӕр цӕуы, уырдӕм бацӕуай ӕмӕ истытӕ ӕххуыс кӕнай. Ӕмӕ ӕз равзӕрстон, мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы цӕуы, уыцы къорд театр моды. Мах адӕмӕн цӕттӕ кӕнӕм сӕ костюмтӕ, сӕ дзаумӕттӕ сын фӕхуыйӕм. Мӕнӕ ӕртӕккӕ Согмайы хуылфы уыди студ Весна, мордын дӕр бацӕттӕ кодтам дуне хорз дзаумӕттӕ. Цӕмӕй ахуыр кӕнынӕн тыхтӕ фаг уа, уый тыххӕй хи аирхӕфсын дӕр фӕхъӕуы. Медицинон академийы кафджыты ансамбль Цард удуӕлдай архайы аивады дӕр. Студ Весна-йӕ тӕмӕны бацыдис ӕмӕ уӕдӕ медакадемийы ахуырдзаутӕ та сӕхи ӕмцӕттӕ кӕнынц, баксӕм сӕ цы архайынц, уый. Ир хуымӕтӕг адӕймагӕн дӕр ма зӕгъут, цавӕр кафт кодтат, уый? Ай у цӕцӕйнаг кафт. Махӕн бирӕ цӕттӕ кодтам, ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ нал дӕр цыдӕриддӕр сфӕнд кодтам, уыдон дзӕбӕхӕй рауайӕд. Цӕттӕ стут рацӕуынмӕ? Мах о, фенстӕм ӕй, куыд нын рауайдзӕн алцыдӕр, уый. Радзур дӕ хорзӕхӕй, куыд цӕттӕ кодтат, цы цӕттӕ кодтат, уӕхи равдыстат ӕви нӕма, уыцы хабӕртты тыххӕй ма нын фӕбӕлвырддӕр кӕн. Цӕттӕ кодтам, рагӕй архайдтам бирӕ, уӕд-иу афтӕмӕй ӕрбацыдыстӕм, иу нӕ ахуыры фӕстӕ фӕци-иу цыппар сахатыл нӕ ахуыр бацыдыстӕм-иу ӕхсӕзмӕ ма-иу кафыдыстӕм, уыд-иу дзы адӕм-ма-иу фесты ӕхсӕвмӕ фарастмӕ-иу сӕхиуыл куыстой, архайдтой, фыдӕбон кодтой. Ну, цӕмӕй куыд гӕнӕн афтӕ хуыздӕр равдисӕм нӕхи. Уымӕн ӕмӕ нӕ иу гыццыл хъӕуы ӕртӕккӕ нӕхи амбырд кӕндзыстӕм, нӕ тыхтӕ ӕрӕмбырд кӕндзыстӕм ӕмӕ ацӕудзыстӕм кафынмӕ. Ныр кафджыты къорд хъуамӕ сценӕмӕ рацӕуа. Мах мидӕмӕ нал бауагътой, фӕлӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм академийы студентты ӕнтыстыл. Адӕймаджы низтӕ чи дзӕбӕх кӕны, уый йӕ удыхъӕдмӕ гӕсгӕ аивадӕй хъуамӕ дард ма лӕууа. Уыртаты Сӕрмӕт, Алена Чипкова, Денис Ладик сӕрмагондӕй программӕ ӕмбалджынтӕн. Афтӕ уыд ӕнтыстынӕй архайынц. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ахуыр рӕстӕг тынг бирӕ вӕййы. Хсӕз азы, стӕй ма ноджы цыдӕр хайтӕ дзы вӕййы. Ӕмӕ гъер, ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ ис хиирхӕфсӕн рӕстӕг арвитын. Фӕлӕ мӕм диссаг уый кӕсы, гъер ахуыры фӕстӕ ма сымах ахуыр фӕкӕнут, ома хӕдзары дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уӕхиуыл фӕкусут, афтӕ вӕййы, нӕ? Ӕндӕр нӕй. Гӕнӕн ӕндӕр нӕй. Уыцы рӕстӕг никуы фӕвӕййы, ӕдзух ахуыр кӕнын хъӕуы ахуыр. Уӕдӕ. Уӕ фӕндӕгтӕ равзӕрстат, ома чи кӕсты специальностыл ацӕудзӕн дарддӕр, уый? Ну, мӕн фӕнды суын кардиолог. Мӕн фӕнды реанимацийы дохтырӕй. Ӕз та хъуыды ма кӕнын реанимацимӕ, фӕкуыстон реанимацийы, фӕлӕ уӕддӕр хъуыды кӕнын реанимацийы или хирургӕй. Мӕ куыд ӕвзарат, уый тынг аразгӕ у, зӕгъӕм, уӕ ахуыргӕнӕгӕй цавӕр фӕндагон равдисдзӕн? Ну, ныр уже фылдӕр нӕхицӕй у тыххӕй уже больницӕты вӕййӕм кӕсӕм, нӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр цы лӕууы, уый равзарын. Реанимацийы реаниматолог уый бынтон уӕззау рынчынтимӕ чи кусы, уыдон ӕппӕты зындӕр куыст ӕвзарут, куыд уӕм кӕсын, афтӕмӕй. Зӕгъут-ма, куыд ис бауадзӕн, низ кӕмӕ ис, уыцы адӕймаг тынг тыхст вӕййы, нӕ? Куыд ис бауадзӕн уыцы уырнынад адӕймагмӕ? Ну, уымӕн ууыл дӕр кусын хъӕуы. Разӕгъгӕ, уый тыххӕй ӕмӕ рынчынӕн ныфс гыццыл куы бавӕрай, уӕд йӕ зӕрдӕ барухс уӕн байдайы. Ӕмӕ махӕн, дохтыртӕн, уый тынг важный у уыцы, уыцы хъуыддаг. Ома, уый тыххӕй ӕмӕ рынчынӕн йӕ зӕрдӕ куы барухс уай, уӕд дзӕбӕхдзинад дӕр тагъддӕр сӕм байдайы. Ууыл дӕр ахуыр кӕнынц. Ныр цалдӕр хатты гыццыл раздӕр дӕр ууыл адзырдтам, ныфс бауадзын кӕй хъӕуы, психологон уавӕр кӕй фӕрогдӕр кӕнын хъӕуы, ууыл дӕр уӕ ахуыр фӕкӕнынц. Ӕви чи куыд арӕхсы, афтӕ? Фӕахуыр кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр адӕймагӕй йӕхицӕй фылдӕр нет кӕны. Фатима, зӕгъ-ма мын, ер практикӕйы тынг аразгӕ у, мӕнӕ ацы кӕстӕртӕй кӕцы цавӕр фӕндаг равзардзӕн, ома уым ис бауарзын кӕнӕн, зӕгъӕм, кардиологы куыст ӕви афтӕ дарддӕр? Махмӕ афтӕ у, ӕмӕ федералон стандарттӕм гӕсгӕ кусӕм. Ма уыцы стандарттӕм гӕсгӕ ӕнӕхъӕн афӕдз куы рацӕуы, уӕд уый фӕстӕ хъуамӕ се ппӕт дӕр ацӕуой рынчындӕттӕм практикӕмӕ. Фыццагӕм курсы уый вӕййы ӕнцондӕр, уымӕн ӕмӕ сыл ахӕм дынджыр хӕстӕ ӕвӕрд нӕ вӕййынц, фыццаджыдӕр уал базоной ӕмӕ сӕйрагдӕр сын циу, чи кусы, уыимӕ хъуамӕ ӕмныхас, ӕмзонд уай, хъуамӕ дын цы зӕгъой, цы низ ис рынчынмӕ, уый хъуамӕ ма зӕгъай, мӕнӕ врачебная тайна зӕгъгӕ кӕй хонынц, ахӕм хъуыддӕгтыл сӕ ахуыр кӕнынц. Дыккаг курс чи фӕуд кӕны ӕмӕ уыдонӕй практикӕмӕ чи ацӕуы, уыдон хъуамӕ зоной иронау нӕ зонын, раст куыд зӕгъгӕ у, судзин хъуамӕ зоной саразын, уый куыд кӕнын хъӕуы, нӕ? Внутривенные мышечные инъекции. Гъер ӕртыккаг курсмӕ чи бахизы ӕмӕ уый чи вӕййы, уыдон хъуамӕ зоной тагъд ӕххуысы хайады хъуыддӕгты цы хъӕуы, ӕвиппайды хъуыддӕгты хайады цы рцӕуы, мӕнӕ фӕндагыл цыдӕр цыди, чидӕр бавзӕри, кӕйдӕр зӕрдӕ. Ныр, хъыгагӕн, рӕстӕг ахӕм ӕркодтам, фыццаджыдӕр сӕ телефонтӕ сисынц мӕ уыдонмӕ фӕисынц, фӕлӕ махуӕттӕ сӕм багӕпп кӕнынц, мӕ кӕй ӕххуыс хъӕуы, цы хъӕуы, куыд хъӕуы. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ дыууӕ машинӕйы кӕмдӕр цыдӕр фӕндагыл рауайы, ӕмӕ уым хъуамӕ фервӕзын кӕнай адӕмы. Ахӕм ситуацион алыхуызон хъуыддӕгтӕ махмӕ вӕййы арӕзт, ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ уырыссагау зӕгъдзынӕн, анатомические модели, муляжи тынг цӕттӕ стӕм симуляцион хъуыддӕгтӕй. Уыдон хъӕуынц уый тыххӕй, цӕмӕй уыдоныл хъуамӕ бавдисой, цы зонынц, уый, цӕмӕй уый фӕстӕ сӕ рынчын куы бахауа, кӕнӕ мӕнӕ фӕндагыл цыдӕр ӕрцыди, зӕгъгӕ, уӕд ӕй зоной, ӕмӕ цӕмӕй афтӕ бакӕной ӕмӕ тагъд ӕххуыс хайады уӕрдон ӕрбахӕццӕ уа, уӕдмӕ хъуамӕ уыдон баххуыс кӕной ӕвзӕр хъуыддаджы чи бахаудта, уыдонӕн. Афтӕ. Уыцы хабар бамбӕрстам, фӕлӕ ма куыд базыдтам, Алинӕ, афтӕмӕй нӕ лӕппутӕ дыууӕйӕ дӕр куыстой коронавирусӕй рынчынтимӕ, нӕ? Хибарӕй ацыдыстут? Нӕхи фӕндон уыди. Нӕхи фӕндон. Пандеми Кӕд ӕмбӕлы, уӕд ӕй ӕз зӕгъдзынӕн, махмӕ куыддӕр ӕвзӕр хъуыддаг ӕрбайхъуыстис мӕ загътой, мӕнӕ ӕххуыс хъӕуы, уымӕн ӕмӕ республикӕйы тынг бирӕ дохтыртӕ ӕмӕ медицинон хотӕ нӕ зонгӕ низ нын уыди мӕ фӕрынчын сты тынг бирӕтӕ. Мӕнӕн фӕсидтысты, мӕнӕ хъӕуы ӕххуыс, зӕгъгӕ. Ӕмӕ гьет тынг бирӕтӕ фӕтарстысты, чидӕр загъта, куыд цы, нӕ, мӕ ацы дыууӕ лӕппуйы ӕрбацыдысты, сӕ дзӕкъултӕ сӕ цуры ӕмӕ, дам, мах цӕттӕ стӕм цӕуынмӕ. Афтӕмӕй цалдӕрӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ мӕм фыстысты, ахӕм хорз фӕсивӕд нӕм ахуыр кӕны. Сӕг-сӕг афтӕ уыди. Дарддӕр та сӕхӕдӕг радзурдзысты. Тынг ӕнахуыр рӕсугъд хъуыддаг дзы ӕрцыди уыцы коронавирусы рӕстӕджы дӕр. Лӕг ӕмӕ ус бахаудтой иумӕ ӕмӕ уыдысты йӕ рынчынтӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй радзура, мӕнӕ Ирыстонмӕ чи кӕсы, уыцы адӕмӕн. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй цыбырӕй кӕд гӕнӕн ис. Гыццыл цыбырӕй радзурдзӕн, радзырд дӕр ныффыстон ӕрмӕст уырыссагау, фӕлӕ бинонтӕ ӕрбахаудтысты зӕронд лӕгмӕ ус, ӕмӕ лӕг тынг уӕззау уыди. Ус ӕмӕ гыццыл уӕддӕр ницы уыди, фӕлӕ лӕг тынг ӕвзӕр уыди, ӕмӕ сразу аппаратмӕ баиу кодтам. Ӕмӕ фӕрсӕй-фӕрсмӕ хуыссыдысты. Ӕмӕ раздӕр ӕрбацыдтӕн куыстмӕ, цӕмӕй сылгоймагимӕ ныхас кӕнон. Ӕмӕ мын райдыдта дзурын йӕ царды хабӕрттӕ, куыд цардысты иумӕ, цы уарзондзинад сын уыди. Ӕмӕ фӕхатыдтӕн, фӕнды мӕ зӕгъын, аппаратыл рынчын куы ӕмбайдат, фӕхъус алцыдӕр. Комӕй мидӕг уай, фӕлӕ фӕхъусынц алцыдӕр. Ӕмӕ йын ай дзырдта, ома мӕ уарзондзинад дам дӕ хъомӕ сдзӕбӕх кӕна, мӕ уарзондзинад дам дӕ дӕ къахыл слӕм кӕндзӕн. Ӕмӕ сӕ афтӕ рауади. Аппаратӕй йӕ систам ӕмӕ сӕ рафыстам стӕй. Ӕмӕ ма нӕ фӕхуыдтой стӕй сӕ чындзӕхсӕвмӕ там серебряная свадьба ма нӕ фӕхуыдтой. Уарзондзинадӕн цы тых и, уый федтай, Алинӕ? Ӕцӕг кафты ма зардӕн, аивадӕн цы тых ис, ахӕм нӕ. Сымах фӕсивӕд ды дӕр равзӕрстай, равзӕрста тынг зын, нӕ, уыимӕ та бӕрнон куыст. Гъемӕ уын дзы бирӕ бантысӕд. Стыр бузныг уын абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Мах та рахизӕм рекламӕмӕ. Рекламӕмӕ. Эх, Алина, цыма ирон уӕздан кафтӕй рӕсугъддӕр цы ис! Чызджыты рог уӕнгты змӕлд, лӕппуты къахфындзтыл кафт, зӕрдӕйы райгуырын кӕнынц уӕлмонц ӕнкъарӕнтӕ. Ӕцӕгӕйдӕр, Альбина, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыма мын тагъд рӕстӕгмӕ рауайд, афтӕ цыма ӕнтыстджын уаин уыцы дӕсныйады, куыд зӕгъыс, кафынмӕ, ома ирон кафтмӕ. Ирон кафт ахай дӕр уый дӕ туджы ис. Фӕлӕ цыма иннӕ бӕстӕты кӕфтытӕм дӕр афтӕ рӕвдз фӕцарӕхсис, Алина, куыд дӕм кӕсы? Цӕуыннӕ? Ахуыргӕнӕг уӕд ӕндӕр Альбина. Ахуыргӕнӕг дӕр нӕм ис, ӕфсон ма йӕ ма кӕн. Уӕдӕ бацамонӕм ӕй. Бацамонӕм. О, кафджыты къорд Бӕркады разамонӕг Цакъоты Ацӕмӕз, абоныгас нӕм хорз. Йемӕ та? Ӕмӕ тынг хорз чызджытӕ ӕрдын сӕ тӕккӕ зӕгъдзынӕн Цакъоты Зӕринӕ. Уый бӕркады солисткӕ у уыцы ансамбль. Ага. Ӕмӕ Маргиты Виктория, нӕ? Виктория, дӕ бон хорз дӕуӕн дӕр. Виктория та у студенткӕ ӕмӕ уыдзӕн кафӕг, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн ма райдайдзыстӕм махмӕ нӕ Ацӕмӕзӕй. Ды архайыс каф ахуыр кӕныс ӕмӕ зӕгъ ма мын, фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы кафын, ахуыр кӕнын ӕви дӕхӕдӕг цӕмӕй кафай? Алцӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ райы, уый тыххӕй ма кафын дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ уым ӕндӕр эмоцитӕй дӕхӕдӕг куы кафай, дӕхӕдӕг куы рацӕуай сценӕмӕ, уӕд. Фӕлӕ дӕ ахуыргӕнд дӕ гыццыл кафджытӕ куы кафой, дӕ учениктӕ, уӕд уыдон дӕр ӕндӕр эмоцитӕ сты. Уыдонмӕ уымӕн ӕмӕ уым ӕндӕр куыст архай, уымӕн Уыныс сӕ нӕ? О, уыныс цӕуыл бакуыстай, сӕ Ды дӕр аивӕдты колледжы ахуыр кодтай? О, ӕз дӕр аивӕдты колледжы ахуыр кодтон. Мӕнӕ Виктория дӕр аивӕдты колледжы ахуыр кӕны. Ӕмӕ зӕгъ ма мын, ахӕм хъуыдытӕ дӕм нӕ уыди, зӕгъӕм, колледжмӕ бацӕуын, уым ахуыргӕнӕгӕй кусын? Ууыл нӕма хъуыды кодтай? Афтӕ нӕма. Уымӕн, уымӕн ӕмӕ колледжмӕ куы бацӕуай, уым хъӕуы бирӕ зонын цыдӕртӕ, бирӕ зонындзинӕдтӕ дзы хъӕуы мӕ уымӕн нырма мӕ зӕрдӕ нӕ хӕссы. Зӕгъут ма уӕдӕ, фӕсивӕд афтӕ фӕзӕгъынц, фӕндондзинад куы адӕймагмӕ, уӕд кӕцыфӕнды кары дӕр ис сахуыр кӕнӕн. Уый та мӕ кой кӕныс, ӕвӕццӕгӕн. Мӕхи кой дӕр кӕнын ӕмӕ дӕу мах ӕрӕджы кодтам. Ӕви нӕ ис сахуыр кӕнӕн ныр дӕр? Ис сахуыр кӕнӕн. Адӕймаджы куы бафӕнда, уӕд цыфӕнды дӕр. Йӕ бон бирӕ у. Кӕцыфӕнды кары дӕр, цӕг зӕгъыс? Зӕгъӕм, ды Зӕринӕ цал азӕй архайыс кафджыты? Ӕвдӕм ӕстдӕсӕм къласӕй ерынмӕ. Елизаветӕмӕ. Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыди Елизавета Хосроева, ансамбль «Баркады». Уым райдыдтон. Уый размӕ цыдтӕн музыкальный скъоламӕ дӕр, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ нӕ мын цыди. Фылдӕр мӕ фӕндыди куыддӕр кафджытӕм. Мӕ уырдыгӕй лыгътӕн кафджытӕм. Афтӕ. Фылдӕр кафджытӕй мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, хонгӕ. Куыддӕр тынг ӕрмӕстдӕр мӕм иу ис, как сказать, ростом не хватает. Асӕй, асӕй афтӕ. Да, а так. Ӕмӕ зӕгъ-ма, Зӕринӕ, гъер ды ӕрмӕстдӕр нӕ сыхаг республикӕйы кӕфтытӕ кӕныс, ома кавказаг ӕви ма иннӕ бӕстӕты кӕфтытӕ дӕр? Уарзын уыцы кӕфтытӕ дӕр, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ фылдӕр куыддӕр мӕ нӕхи кӕфтытӕм. Национ. Уӕд Ацӕмӕзӕн та ахӕм фадат ис, ӕмӕ йӕ бон у архайын ӕндӕр бӕстӕты кӕфтытӕ дӕр кӕнын. Ӕмӕ гъер, зӕгъ-ма мын, ӕвӕццӕгӕн мӕ миддуне дӕр куыддӕр аивыны, дӕ цӕстӕнгас дӕр, зӕгъӕм, исты испайнаг кафт фӕкӕныс? Алы адӕмыхаттӕн дӕр ис сӕхи манерӕ. Кӕм райгуырдысты, уымӕ гӕсгӕ, сӕ тугмӕ гӕсгӕ, кӕд сӕ кӕфтытӕ дӕр ӕндӕрхуызӕн вӕййысты. Кӕд национ кӕфтытӕ исӕм, уӕд ирон кафт ма кавказаг кӕфтытӕ иннӕтӕ дӕр цӕцӕйнаг кафт ӕмхуызӕттӕ сты. Уый тыххӕй ма ӕмхуызӕттӕ сӕм дӕр сты, фӕлӕ хицӕндзинӕдтӕ дӕр дзы бирӕ и. Уый тыххӕй ма алы кафтӕн дӕр ис йӕхи мидис ма алы адӕмыхаттӕн ис йӕхи культурӕ, ӕмӕ уыцы культурӕмӕ гӕсгӕ сӕ кӕфтытӕ дӕр ӕндӕрхуызон фӕвӕййынц. Уымӕ гӕсгӕ ис зӕгъӕн, хореографийы сӕйраг хӕс у бамбарын кӕнын кафты миддуне, нӕ? Ирон кафты уый цы у? Ирон кафты у иу мӕмӕ гӕсгӕ уӕздандзинад, ӕмӕ сылгоймагмӕ нӕлгоймаг зӕгъӕм хонгӕ. Хиуылхӕцгӕ. О, хиуылхӕцгӕ ма уым уыцы хиуылхӕцгӕ хъуамӕ равдисай ды сылгоймагмӕ куыд цы цӕстӕй кӕсыс. То есть алы цӕстӕнгасӕн дӕр ис йӕхи мидис. Ма сылгоймаг дӕр куы фӕкафы, уӕд хъуамӕ йӕ цӕстытӕ уӕлӕмӕ ма кӕсой, фӕлӕ йӕ кӕимӕ кафы, уый риумӕ. Ма уым ис бирӕ ахӕм сусӕгдзинӕдтӕ. Куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй алы кафты дӕр ис йӕхи здӕхтытӕ, йӕхи хицӕндзинӕдтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ Викторийы дӕр, Викторияйы дӕр куы афарстаиккам, нӕ? Истӕмӕй. Ӕви... Ӕз та зӕгъын нӕй, Виктория кӕд нын ӕвдисгӕ ракӕнид. Куыд зӕгъыс, Виктория? Мӕ бон у. Кафгӕ чи кӕной, дам, хъуамӕ импровизацимӕ тынг рӕвдз уа. Ды рӕвдз дӕ импровизацимӕ? Уӕдӕ. Мах дын гыццыл скъуыддзӕгтӕ-иу скӕндзыстӕм, ды та уайтагъд хъуамӕ дӕ цӕстӕнгасӕй, куыд загъта Ацӕмӕз, афтӕмӕй хицӕндзинӕдтӕ бирӕ ис нӕ алы бӕстӕты кӕфтыты. Уый равдисай. Мӕн ахӕм нӕ гыццыл подиуммӕ рацу, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Нӕ режиссерты курӕм, цӕмӕй нын скӕной нӕ музыкӕ. Виктория ӕвӕццӕгӕн хъуыды кӕны, бӕргӕ цӕттӕ куы уыдаин, нӕ? Ерсымӕ цымыс ацы кафты хъӕуы дӕхи куыд хъуамӕ дарай? Ам дӕр ӕвӕццӕгӕн уӕздан, нӕ? Уӕздан, фӕлӕ аив дзиаг кафт. Аю Аджарский, нӕ? Раст бамбӕрста? Гуырдзыстон у хӕстӕг денджызмӕ. Сӕ движенитӕ дӕр уый амонынц в основном. То есть мӕнӕ куыд денджыз. Ай та нӕхи. Аллах нӕхи. Цагъдӕй рӕсугъддӕр цы и? Чызджыты кафт. Мӕнӕ ды кӕстӕртимӕ куы фӕкусыс, дӕуӕн кӕстӕртӕ сты, нӕ? Ома скъоладзаутӕ дӕр суыдзӕн, уӕд ацы хабӕрттыл тынг фӕархайыс, ома цӕмӕй цӕстӕнгас. Нӕ, мӕнӕ Виктория куыд кӕса, афтӕ йӕ цӕстӕнгас. О, Виктория фидауцӕгӕй дӕр цы уӕздан амплуа ис ма Виктория уӕздан кӕфтытӕ. Абхазский? О, это абхазский. Гыццыл йӕ цӕсгом фӕуӕндондӕр хуызина ам. Ацы кафт, ӕвӕццӕгӕн ма мӕнӕ Альбина куыд зӕгъа, афтӕ бынтон уӕздан, ома О, ай иу гыццыл нӕ фидауы, нӕ? Аллах цӕй цыбыр уыдысты. Цыбыр. Кӕсиккам, мадам, кӕсиккам. Виктория, стыр бузныг дын ӕрбадмӕ дӕ хорзӕхӕй. Ацӕмӕз мын афтӕ загъта Альбина, ома алы кафӕгӕн дӕр ис йӕхи амплуа, уый цӕгӕйдӕр афтӕ у? Уӕдӕ кӕуылдӕр фидауы уӕздан кафт, кӕуылдӕр ӕппындӕр нӕ фидауы, уымӕ гӕсгӕ чидӕр гыццылдӕр ростӕй у, чидӕр у бӕрзонддӕр ма алы кӕмӕн йӕ темперамент куыд у, уымӕ гӕсгӕ дӕр афтӕ у. Адӕймаг йӕхӕдӕг ахӕм уӕздан куы уа, сабыр, уӕд ыл сабыр кӕфтытӕ фидауы. Адӕймаг та йӕхӕдӕг ахӕм, зӕгъгӕ, экспрессивный куы уа, уӕд ыл фидауы ахӕм кафт. Зӕгъӕм, Викторияйыл хацыртӕ кафтӕй хуыздӕр кӕцы сфидыдта? Хуыздӕр ыл сфидыдта чызджыты кафт, уый тыххӕй ӕмӕ йӕхӕдӕг, о, йӕхӕдӕг ахӕм арӕзт у, мӕ тынг уӕздан чызг у, мӕ йыл ахӕм кӕфтытӕ фидауы. Виктория, ӕцӕг дӕхи зӕрдӕмӕ та фылдӕр кӕцы фӕцыд? Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ чызджыты кафт. Мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр лӕууы. Тыххӕй ма мӕхӕдӕг дӕр ирон чызг дӕн ма мӕм куыддӕр мӕ О, ӕнцондӕр мын у кафын. Нӕ туджы ис, нӕ раздӕр куыд дзырдтам, афтӕ. Уӕдӕ зындӕр та цымӕ кӕцы кафт у сӕвӕрӕн? Ис ахӕм кафт? Мӕнӕн зындӕр ӕвӕрӕн у симд. Нӕма ӕрхъуыды кодтон, цавӕр хъуамӕ уа, уымӕн ӕмӕ уым бирӕ ӕрмӕстдӕр куыд рацӕуой, уымӕ гӕсгӕ дӕр адӕймаг хъуамӕ бамбара, цавӕр мидис хӕссы йӕ мидӕг уыцы кафт. Ма уым бирӕ ахӕм, скажем так, мельчайшие подробности есть, кӕцыты хъуамӕ ды ӕрмӕстдӕр адӕм куыд линиты цӕуой, уый хъуамӕ уымӕ ма кӕсай, фӕлӕ нӕлгоймагмӕ сылгоймаг миды парӕй мидӕг о сабыр сабыр ахаты хъуамӕ у хъуамӕ бамбарай нӕма нӕма зон куыд хъуамӕ сӕвӕрон. Уый разамонӕг уынынадмӕ гӕсгӕ вӕййы арӕзт нӕ симд? Да. Зӕгъ-ма мын, ер афтӕ загътай амплуайы тыххӕй, нӕ? Алкӕмӕн дӕр йӕхи сурӕт хъуамӕ уа. Ӕмӕ ер кармӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, хистӕр ерды хистӕр куы уай, уӕд дӕ сурӕт ивдзӕн? Уӕдӕ. Уый тыххӕй ма адӕймаг ер Ир нырма ӕрыгон дӕн. Мӕ ме змӕлдтытӕ ӕндӕрхуызон сты. Куыддӕр зӕронд кӕнон, афтӕ ме змӕлдтытӕ уыдзысты ивдзысты, уӕззаудӕр. Уӕззаудӕр ӕмӕ уый тыххӕй мӕ амплуа дӕр уымӕ ивдзӕн. Мӕ ныртӕккӕ дӕуыл цавӕр сурӕттӕ фидауынц? Мӕнӕ Зӕринӕ ххуыс кӕны цавӕр хонгӕ? Классика. Иннӕ бӕстӕты кӕфтытӕй та зӕгъӕм цавӕртӕ? Къафа. Кабардинский. Уый уӕсхаг. О, колледжы кафти, сольный Дима тынг уыди. Зӕринӕ, дӕуыл та? Мӕныл не зонын. Мӕнӕ ӕз ма Альбинӕйыл та. Куыд уӕм кӕсы чызджыты кафт? Мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх къорд уаиккам. Зӕгъут ма, сымах хъазты, ирон хъазты куы вӕййут чындзӕхсӕвы, куывд уа, рацӕут уайтагъд кафынмӕ ӕви уӕхицӕн лӕгъстӕтӕ фӕагурут? Иуӕй-иу хатт ацӕйы фӕйд кӕнын хъӕуы. Ӕз иуӕй райд кӕнын, зӕгъын, цом акафӕм. Нӕ уарзы ахӕм куыд нӕ зӕгъон, цӕстмӕ исӕм, о, исӕм ахӕм нӕ уарзы. Фӕлӕуу, уӕдӕ сценӕйы та? Сценӕйы уый ӕндӕр у. Уый куыст у, ма сценӕйы хъуамӕ... Сценӕйы... Сценӕйы дӕм цас адӕм кӕсы? Сценӕйы уый ӕндӕр у. Искуы Ӕнкъарӕнтӕ алыхуызӕн вӕййынц. Уӕдӕ, сценӕ куы кафай, уӕд дын ис определенный кафджытӕм афтӕ фӕзӕгъынц текст, хореографический текст. Мӕнмӕ гӕсгӕ ды кафыс, ды зоныс, куыд хъуамӕ кафай, кӕд рацӕуай, кӕцы движени кӕнӕ кӕцы музыкӕйыл ма ӕндӕртӕ. Мӕ уым ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ ис. Эр, к примеру, чындзӕхсӕвӕр куы кафай, уӕд импровизация. Уым импровизация ма стӕй кафгӕ куы фӕкӕныс, уӕд дӕ, дӕ форма вӕййы она бывает приспособлена, цӕмӕй кафай. Чындзӕхсӕвӕры куы кафай, уӕд фӕвӕййыс костюм, классический дзабырты, ма куыддӕр мын мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ нӕ цӕуы кафын, неудобно. Ирон хъазты кой кӕд скодтам, уӕдӕй зӕгъӕм, нӕ ирон хъазт кӕй фидауы ирон кафтӕй. Фӕлӕ абонӕй мах зонӕм, нӕ, нӕ ирон хъазт цы хуызӕн вӕййы, уый не ппӕт дӕр. Зӕгъут ма, сымахмӕ гӕсгӕ, цы нӕ фидауы ирон хъазты? Уӕлдай митӕ. Уыдонмӕ цы ис ахӕссӕн, зӕгъӕм? Уӕлдай хъӕртӕ, уӕлдай мӕнӕйттӕ, куыд, куыд не зӕгъон, не ӕгӕр бирӕ адӕм куы вӕййынц, уӕд алчидӕр хъуамӕ исты дзура, исты айд кӕна ӕмӕ ды куы кафай, уӕд дӕу уыдонмӕ дӕр фӕкӕсыс ӕмӕ куыддӕр дӕ настроени дӕр фӕивы. Ӕмӕ уый дӕр хъуамӕ ӕмбарой адӕм. Ӕнӕмӕнг кафты мидӕг та, Виктория, зӕгъӕм, хъазты мидӕг? Мӕгъа, хъазты мидӕг-иу алчидӕр йӕхи ппары, ома ракафон. Мӕ хъазты мидӕг-иу фӕвӕййы иу адӕймаг, кӕцы Сӕрмагондӕй хой кафыны. Хо, мӕ-иу ракӕны, зӕгъы, ай ирын ды кафыс, стӕй та ды. Чъегъре кой кӕны. Хо, мӕ Мах адӕммӕ та ис ахӕм, куыд дӕ зӕгъон, миниуӕг, ома фылдӕр зонын, дам, ну, сӕхи ппарынц, мӕ уый рӕсугъд нӕу ирон адӕмӕн. Мӕ хъуамӕ зонай дӕ бынат, мӕ гыццыл ӕгъдауджын уой. Алчи хъуамӕ йӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕса, нӕ? Куы рбамбырд вӕййынц, уый нӕ уарзын. Альбина, куыд кӕсын, афтӕмӕй Виктория тынг ӕфсӕрмыгӕнаг чызг у. Зӕгъ-ма, мӕнмӕ афтӕ касти, цыма ӕфсӕрмыгӕнаг тынг кӕй у, уымӕн кафын афтӕ ӕнтыстджынӕй нӕ уайдзӕн, уый тыххӕй мӕ ӕфсӕрмы кӕндзӕн. Уыцы дыууӕ хабары исты бастдзинад дзы ис? Йӕхи кафты раргом кӕнын ӕй федтай? Кафт, кафгӕ куы фӕкӕны, уӕд ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕйы цы тайы мӕ йӕ бон афтӕмӕй уӕздан чызг кӕй у, уый равдисын кӕй нӕу, уый у йӕ бон равдисын сценӕйыл. Мӕ фыццаг куы рбацыди, уӕд уыди тынг сабыр, искуы-иу къуымы слӕууыди, сабыргай хицӕн цыдӕртӕ архайдта, уӕлдай кӕстытӕ йӕхимӕ уӕлдай кастимӕ куы бакӕнин, уӕд-иу сразу ныссырх и. Фӕлӕ сабыргай-сабыргай куы йӕ бамбӕрста, кӕдӕм ӕрбацыди, цӕмӕ ӕрбацыди, уый тыххӕй ӕмӕ кафгӕ куы кӕна, уӕд сценӕмӕ куы нӕ хиза, уӕд дӕ цӕмӕ ӕрбацыдтӕ, уӕд кафджытӕ. Махӕн нӕ куыст уый, ӕмӕ цӕмӕй сывӕллоны сахуыр кӕна ӕмӕ рахиза сценӕмӕ, уый йӕ сӕйраг мидис у. Мӕ сабыргай-сабыргай иу кафты слӕууыди, иннӕ кафты слӕууыди, стӕй ӕрхъуыды кодтон, иу кафтмӕ сӕвӕрдтон солисткӕ. Мӕ Куы йӕ сӕвӕрдтон, уӕд йӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ ракалдтой, уымӕн гӕсгӕ афтӕ хъуыды кодта, чи ӕз, куыд. куыд хъуамӕ акафон тынг она была очень уверена в себе, фӕлӕ сабыргай-сабыргай куы йыл куыста, бирӕ фӕкуыстам уыцы кафтыл, уӕд цыдӕртӕ ӕмбарын райдыдта сабыргай мӕ ӕнтыстджынӕй райдыдта. Виктория, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн йӕхӕдӕг хуыздӕр зӕгъдзӕн, адӕймаг куыд ивы, йӕ миддуне куыд ивы, зӕгъӕм, кафты руаджы? Мӕнӕн у афтӕ, цы кафт кӕнын, хъӕуы мӕхи йӕ йӕ настроениемӕ гӕсгӕ. Ирын райсӕм симд. Симды хъуамӕ дын уа, кӕй кӕимӕ кафыс, хъуамӕ гыццыл ӕфсӕрмы кӕнай, цӕмӕй ну, ага. Уӕздандзинад. Чтобы вот Ӕмӕ ды аивтай цӕгӕйдӕр Ацӕмӕз афтӕ загътай, ома ивгӕ кодтай. Фӕуӕндондӕр ды? Тынг. Ацӕмӕ тынг бирӕ ахуыр кодта, тынг мын бирӕ цыдӕртӕ бацамыдта. Мӕ Ацӕйы фӕрцы бацыдтӕн ерын колледжы ахуыр кӕнынмӕ, мын тынг ӕнцон у. Ацӕмӕз федтай, цавӕр хъуыддӕгтӕ кӕны? Дарддӕр ма, ӕвӕццӕгӕн, дӕ фӕндаг баст уыдзӕн кафтимӕ, чи зоны. Ацӕмӕз, зӕгъ-ма, ды кӕцы кары сывӕллӕтты райдайыс ахуыр кӕнын? Цал азы сыл цӕуы? Дӕсаздзыдӕй ма дарддӕр. Уӕлдӕр нӕ. Кӕцытимӕ ӕнцондӕр у кусын? Зӕгъӕм, дӕс азы кӕуыл цӕуы ӕви 20 азӕй уӕлӕмӕ? Алы возрастӕн дӕр йӕхи, ну, сывӕллӕттимӕ уарзын кусын, тынг уарзын кусын, кусын уый тыххӕй ӕмӕ уыдонӕн к ним нужен другой подход. Уый тыххӕй ӕмӕ уыдон нырма сты сывӕллӕттӕ ӕмӕ цыдӕртӕ не мбарынц, уый тыххӕй ӕмӕ ма гыццылтӕ сты. Ма Фӕлӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, сывӕллонӕй ӕнцондӕр ис саразын, цы дӕ фӕнды, уый. Уымӕ гӕсгӕ дӕ фӕрсын. Ма уымӕй уымӕ гӕсгӕ дӕр у, фӕлӕ хистӕр кары дӕр Вика ӕрбацыди мама цыппар четыре года назад ма уымӕй дӕр цыдӕртӕ рауади. То есть адӕймагы куы фӕнда. Цӕй кой кодтон? О, цыфӕнды кары, цыфӕнды кары дӕр куы бацӕуай, мӕ дӕ куы фӕнда, мӕ дӕхиуыл куы кусай, уӕд дӕ исты рауайдзӕн. Ацӕмӕз, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ацы ансамбльмӕ дӕр бацыдтӕ, кусгӕ кодта бирӕ азты, нӕ? Ӕмӕ фыццаджыдӕр Дӕсаздзыд ӕрбацыдтӕн уыцы ансамбльмӕ. Йӕ бындур бындур уыди Хосроты Елизавета, ӕмӕ уым ӕрбацыдтӕн кафынмӕ. Мамӕ йын загъта, райс-ма, дам, мӕ лӕппуй, ристам ӕм цыдӕртӕ, ӕмӕ, дам, ӕй. Дӕс азы дзы фӕкафыдтӕн, стӕй бамбӕрстон мӕ зӕрдӕ кафынмӕ фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ кафын фылдӕр кӕй цӕуы ӕмӕ мӕ фӕнды ахуыр кӕнын сывӕллӕтты ӕмӕ бацыдтӕн колледж культурӕмӕ. Ма уый фӕдӕн мӕ стӕй каст куы фӕдӕн колледжы, уӕд ӕрбацыдтӕн фӕстӕмӕ бӕркадмӕ куыд педагог, афтӕ. Ема уӕдӕ бӕркад бирӕ уӕд. Бузныг. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, кӕй та нӕм ӕрбацӕудзыстут иннӕ хатт рӕсугъд Симдимӕ. Алина, ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсдзыстӕм? Куыннӕ ма Абон та уал уын стыр бузныг. Ахӕм уыд нӕ абоны равдыст. Не ппӕт уазджытӕн ма иу хатт арфӕтӕ кӕнӕм. Уадз ӕмӕ уын уӕ бӕрӕгбӕттӕ циндзинад, амонд ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ ӕрхӕссой. Уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ ӕнӕниз ут! Фембӕлдзыстӕм та къуырийы фӕстӕ.